Tempo. Frate! Vai, ah, lui è Questo solo. sono vostri due, frate! Oh, a ringraziare l'amore, non so fare Minimo ci vuole una cosa, diciamo, che fai? Ma Per carità, no, aspetta. Vai, va. È in ginocchio, dai. Claudia! No Claudia! Claudia! No Claudia! È in ginocchio. Fai a Marina. È in ginocchio però. A Vai, letto ah. si fa. In ginocchio. No, no, il ginocchio. Quello quello In scemo. ginocchio. No! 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 Aspetta! Ma che devi, ma non sì. Allora guardi. No, uno si è andato. Vai, ah. Ehi, è giochi. Ma quello è. Ah, oh! È stato male, è stato zitto. Amaro, Mi fai cose serie, Ma mi io non so mettere. neanche ridere. Amaro, sai! Vai, ah, fanci. Ehi, è ginocchio. Non ti piace. Come ti voglio bene. Voglio fidanzare con te. Mi vorrei fidanzare con te. E che vorresti fare con Claudia? Vai, ah. Cosa vuoi No, fare? manita ciò! Per fare cosa? La pizza. Non mi piace la pizza. No. Usati in bocca. Fare l'amore con me. Non stai fa? Come si fa? Non lo so fare. Come si fa? Mi Sì. state sopra, no, YouTube. Dici, come si fa l'amore? Una coppa da